Уӕрӕсейы хуссар хайы парктӕй тӕккӕ рагондӕр чи у, уый рӕхджы хъуамӕ йӕ хуыз скала. Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы райдыдта цалцӕггӕнӕн куыстыты дыккаг къӕпхӕн. Абон куыстыты цыдимӕ базонгӕ горӕты мэр Ӕлбегаты Барис. Федта, ныридӕгӕн фӕллойгӕнджытӕн сӕ къухы цы бафтыд, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕркаст цалцӕггӕнинаг хаймӕ ӕмӕ загъта, куыстытӕ бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ кӕй хъуамӕ бакӕной. Бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй цалцӕджы куыстыты сӕйраг хӕс у Терчы былгӕрӕттӕ саив кӕнын, адӕмӕн дзы ӕнцон уавӕртӕ куыд уа, афтӕ бакӕнын. Ацы аз кусджытӕ фылдӕр сӕ ных сараздзысты парчы историон хаймӕ. Хъуамӕ йын йӕ уыцы нысаниуӕг фӕстӕмӕ сног кӕной. Йӕ фӕлгонцыл ын чи кусы, уыдоны размӕ дӕр ахӕм хӕс ӕвӕрынц. Ӕлбегаты Барис куыд загъта, афтӕмӕй парчы сног кӕндзысты фонтантӕ, революцийы агъоммӕ дзы цы асинтӕ ӕмӕ ахизӕнтӕ уыдис, уыдон. Сӕ кӕддӕры бакаст сын базондзысты рагон хуызистытӕм гӕсгӕ. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн парк раздӕрау хъуамӕ суа сӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Кусджытӕ горӕты мэрӕн куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ хӕстӕм бӕрнонӕй кӕсынц. Ӕмбарынц, парк республикӕйы цӕрджытӕн ахадгӕ ӕмӕ зӕрдӕйыл хуыд бынат кӕй у. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ хъуамӕ ахӕццӕ уой ацы аз октябры райдианмӕ.